Il y a fort longtemps, en terre de Gaule, les Celtes parlaient une langue sans école. Leurs mots portent les chants des druides. Dans les forêts, leur voix guidait. Les mots voyagent, traversent le temps. Ils se transforment, ils deviennent puissants. De la Gaule à Paris, ils tracent leur chemin. La langue française, héritage ancien. Puis vinrent les Romains, conquérants légendaires. Avec eux, le latin, langue militaire. Les Celtes et leurs mots se sont mêlés, créant une langue nouvelle à façonner. Le latin vulgaire, dans les rues et les champs, mêlé aux mots celtes, donnait naissance au roman. Cette langue commune évoluait sans cesse, devenant le gallo-roman en toute finesse. Les Moyen-Âge, avec les serments de Strasbourg, le vieux français naissait un peu chaque jour. Les troubadours chantaient, les poètes écrivaient, les mots se façonnaient, les rimes s'élevaient. La Renaissance apporta son lot de changements. Avec François Ier, le français fit serment. Ordonnance de ville et cotteret, acte solennel, le français devint langue officielle. Puis vinrent la langue raffinée, les philosophes des Lumières, la langue française exaltée. Elle voyageait vers les Amériques et au-delà. Portée par les colons, la langue s'étendait là-bas. La Révolution marqua un nouveau tournant, la langue du peuple, claire et ardente. Les écoles publiques, la langue enseignée, devenant langue de tous, démocratisée. Aujourd'hui le français continue de croître, parlé dans le monde, langue de choix. Des cafés de Paris aux rues de Montréal, les mots français, un lien universel. Le latin vulgaire dans les rues et les champs, mêlé aux mots celtes, donnait naissance au roman. Cette langue commune évoluait sans cesse, devenant le gallo-roman en toute finesse. Le latin vulgaire dans les rues et les champs, mêlé aux mots celtes, donnait naissance au roman. Cette langue commune évoluait sans cesse, devenant le gallo-roman en toute finesse. Au Moyen-Âge, avec les serments de Strasbourg, le vieux français naissait un peu chaque jour. Les troubadours chantaient, les poètes écrivaient, les mots se façonnaient, les rimes s'élevaient. La Renaissance apporta son lot de changements. Avec François Ier, le français fit serment. Ordonnance de ville et cotteret, acte solennel, le français devint langue officielle. Le français devint langue officielle. Le français devint langue officielle. Le voyage des mots est loin d'être fini. Chaque génération ajoute son récit. La langue française, riche de son histoire, continue de briller, un trésor à voir.